пирӗн нумай ӗҫсем лайӑхрах пулса пыраҫ. Анчах та калас пулать, хамӑр енчен ҫак шкул вӑхӑтра пултӑр тесе эпир пӗтӗмӗшле пӗтӗм ӗҫе туса хатӗрленӗ. Пӗрремӗш ку паллах ҫак шкула паян пӗрремӗш чул хутӑмӑр. Унсӑр пуҫне калас пулать, ҫак шкула пурнӑҫа кӗртсе пыма, ҫак проекта пурнӑҫа кӗртсе пыма паянхи кун проектная организацийӗпе те калаҫрӑмӑр ӗнтӗ, пӗтӗм ӗҫе вӑхӑтра туса пыма. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ пурнӑҫа мӗнле кӗрсе пырассине эпир пӗтӗмӗшле пӗрмай чӗпчесе пырса пурнӑҫра енчен те мӗнле те пулса кӑлтӑксем пулсан тӗрӗс ҫав ҫав кӑлтӑксене ылмаштарас тесе вӑхӑтра йышӑнусем йышӑнӑпӑр. Ҫак шкул, паллах, вӗренӳ керменӗ кӑна мар, ҫакӑнта тӗрлӗ енлӗ хушма пӗлӳ илме, ачасене тӗрлӗ енлӗ аталанма тата ҫакӑнта пурӑнакан ҫынсене спорт енӗпе, общество енӗпе хӑйсене пурнӑҫра тултармалли май паракан центр пулса тӑрӗ. Паянхи шкулсене эпир пӗтӗмӗшле ҫавӑн пек йӗркепе пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Калас пулать, пирӗн шӑп паян эпир ҫӗнӗ хулара ҫӗнӗ шкул уҫатпӑр. Унсӑр пуҫне ҫывӑх вӑхӑтра, 25 ҫул хушшинче пирӗн вунӑ шкул палӑртса хунӑ пурнӑҫа кӗртме. Ҫак вунӑ шкултан виҫҫӗшӗ пирӗншӗн питӗ ҫунса тӑракан шкулсем. Вӗсем Шупашкар хулинчи шкулсем. Мӗншӗн тесен пирӗн ытларах ҫакӑнта иккӗмӗш смена Шупашкар хулинче. Паянхи кун 20 ытла предприятинче вӗреннӗ шкулта иккӗмӗш смена пур. Паянхи кун ҫӗнӗ хулара шкула кӗртнӗ хыҫҫӑн пирӗн виҫӗ шкулта иккӗмӗш смена пӗтет пӗтӗмӗшле. Вот ҫак шкула пурнӑҫа кӗртсессӗн тата тепӗр пилӗк-ултӑ шкулта пирӗн пӗтӗ иккӗмӗш смена. Анчах та ҫак пирӗн Северо-Западный районпа Новоюжный районӗнчи шкулсене те ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме тӗллевсене лартнӑ. Ҫавӑнпа та вот халӗ пӗр проектсене куртӑмӑр. Университетский 2 микрорайонта кӑҫал кӑҫалах ҫак проекта туса пӗтерсе килес ҫул ҫак ӗҫсене пуҫласа тепӗр ҫулла пӗтересшӗн эпир. 22-мӗш ҫулта унти шкулсене те. Ҫавӑнпа та каялла сирӗн ыйту патне таврӑнсан ку шкул 22-мӗш ҫулта вӗренекенсене йышӑнать.